Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Изакәанымкәа иргылоу асасааирҭақәа рырбгара иацҵоуп Пицундатәи анҵамҭа ҷыда. Аӡымҩангагақәа рыԥсахра. Аҟәа, Ӡиӡариеи адыгатәи амҩадуқәа реихысырҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Ақалақь аҿы ԥынгылада аныҟәаразы алшарақәа раԥҵаразы, зылшарақәа еицакәыруа ажәларратә хеидкылаҿы имҩаԥган асеминар. Аԥсны иреиҳаӡоу аусбарҭа аӡбамҭа инақәыршәаны, Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра иахьаҵанакуа изакәанымкәа идыргылаз асасааирҭа рбгара иалагеит. Ари аус рнапы иануп аусбарҭа аӡбамҭа анагӡаҩцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра аҳәаақәа рыҩныҵҟа иарбанызаалак ахыбра аргылара азин ыҟаӡам, араҟа изызҳауа ашәаԥыџьаԥ иахьырԥырхагоу азы. Убас шакәызгьы, аӡәы аҳәырԥсарраҿы асасааирҭа иргылеит, аусурақәа аанкыл ҳәа изныкымкәа игәы иҽшанырҵахьазгьы. Ара аԥхынра аԥсшьаҩцәа Аԥсныҟа иаанӡа Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы ҳицны ҳаҟан, усҟан убри аргылара иқәын. Адокументқәа рымаӡамызт еиқәыршәаны, ара аргылара ҟалаӡом, ари заповедная зона ҳәа ишьҭоуп. Аргылара ҟалаӡом, шәаанышәкыл. Иқәгатәуп иаанышәкыл. Аха ирзеилымкааӡеит, нас аӡбарҭақәа рахь. Актәи инстанциа, аҩбатәи инстанциа, ахԥатәи инстанциа идәықәиҵеит, иӡбын, иқәгатәуп ҳәа. Ахыбра ақәгара азакәан инақәыршәаны уи аԥшәма ианимырбга, аусӡбара аӡбамҭа анагӡаҩцәа азин рымоуп аҩнымаҭәа шыҩнагылоу аилажьра, аха аԥшәма иаҳаҭыр баны раԥхьа аҩнымаҭәа дәылыргеит, анаҩс ауп арбгара ианалага. Хыбра еиқәрыжьп ҳәагьы ргәы иҭан, аха нас ауацәа ааит, аҳәара ҟарҵеит, аимыхра даргьы иалагеит, ҳала еимаҳхуеит, иҟалозар, нас ҳарҭгьы ара ҳаҟан, еилкаауп, ари еимыхшоуп, иара мҿыла иҟаҵоуп, уи азыҳәаны иацы ихынӡарылшоз еимырхит. Асасааирҭа аимыхра иацу ахарџь зегьы Аԥсны аиҳабыра рхахьы иргеит. Амаҭәа хә-машьынала иганы ҭыԥк аҿы ишьҭарҵоит, анаҩс аԥшәма ихы иаирхәарц азы. Иацгьы иахьагьы аус руан аҷкәынцәа, уи умак иара ахарџь рацәаӡам, аҳәынҭқар иашәоит. Амшын ҳаԥнуп, асасцәа рацәаҩны иаҳзаауеит, Аԥсны ирацәаҩны идыргылар рҭахуп, изыргылахьгьы ыҟоуп аԥсшьарҭақәа, аха ари азакәан изаҳәо еиԥш иргылатәуп. Пицунда ас еиԥш зинда ахыбра зыргылоу ыҟоуп, урҭ рахьтә аӡәы аусӡбарҭа аӡбамҭа аниоу анаҩс ихала иқәигеит. Уа ргылара дукгьы ыҟаӡамызт, уа 2-ҟа метра абри аҳәаа заповедная дахысны иациҵан, аха уи инаамҭаз ианиарҳәа, еиликаан, дааханы ишахәҭаз еиԥш иҟаиҵан, уи ашьҭахь аҳәынҭқарра иреилыркааны, уи ашьҭахь иара асуд иаӡбыз аганахьала уаҳа ишҟа ԥырхагоу аныҟаимҵа, уа иааныркылеит. Иазгәаҭатәуп Пицундатәи аҳәырԥсарраҿы азин рымаӡамкәа ахыбрақәа зыргылоз даҽа ҩыџьа рус аусӡбарҭаҿы ишыҟоу. Аусӡбаҩцәа дара рбгатәуп ҳәа аӡбамҭа анырдыркыла, урҭгьы реимыхра иалагоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьара аиод азымхара азҵаара иазааҭгылан иахьа Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын Жәлар Реизара адепутатцәа, Аԥсны Ахада Иусбарҭа ахаҭарнакцәа, агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиа. Ари ачымазара аԥырхәхәааразы уснагӡатә курс ирыдыркыло атәы ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Еиуеиԥшым егьырҭ атәылақәа рҟны еиԥш, ҳтәылауаа рыбжьарагьы ирацәоуп аиод азымхара иаргәамҵуа рхыԥхьаӡара. Аиод зымхо ауаа еиуеиԥшым ачымазарақәа рызцәырҵуеит. Дара ачыҟәа аархәара алшоит, уи анервтә система иаԥырхагоуп, аҳәса ахшара аиураҿы апроблемақәа рызцәырнагар ауеит. Ахәыҷқәа ракәзар, рыхшыҩ зышьҭра еиланархоит, аҵара рымч ақәымхо иалагоит. Ҳтәылауаа аиод азымхара шрымоу еилкаахеит 2016 шықәсазы имҩаԥгаз аҭҵаара иабзоураны. ЮНИСЕФ иҟанаҵаз афинанстәи атехникатәи ацхыраарала ашкол хәыҷқәеи зцәа зтәымкәа иҟаз аҳәсеи амедицинатә гәаҭара иахысит. Иахьа имҩаԥысыз аилатәараҿы иазааҭгылеит иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу Аԥсны ишьақәгылаз аиод азымхара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Проанализировав эти результаты, наши ведущие врачи-эндокринологи, педиатры, психиатры, неврологи, представители Ассоциации медицинских работников республики, Минздрава и врачи выработали, значит, ряд рекомендаций, которые адресованы уже нам. Но вопросы эти необходимо приступить к реализации после широкого освещения этой проблемы. Но мнение нашего ключевого министерства и Головного комитета по здравоохранению парламента здесь очень важно, поскольку нужна будет большая разъяснительная работа среди населения. населения о необходимости применения йодированной соли и так далее. Поэтому сегодня нам с вами предстоит определить контуры направления работы, и дальше начнём реализовать все те рекомендации, которые выработали наши профессиональные врачи. Ауаҩы ицәаҿы аиод анормаҿы иҟазарц азы аиод злоу аџьыкахыш афатәаҿы ахархәара аиуроуп ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵыхнакиа иҳәеит, ари аҩыза апроблема змаз егьырҭ атәылақәа рҿы, Азербаиџьан, Ермантәыла, Узбекистан, Туркменистан, Европа, Азиа, Америка уҳәа, аиод змоу аџьыкахыш ахархәара ду шамоу, алҵшәа бзиақәагьы шаанарԥшыз. Иаҳҳәап, Азербаиџьан ҿырԥштәыс иаагозар, уи атәылауаа зынӡа мап ацәыркит аџьыкахыш цқьа ахархәара. Иара ари атәылаҿы зынӡагьы ирҭиӡом. Аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиа иазгәеиҭеит, ахәыҷбаҳчақәа ашкол хәыҷқәеи ркрыфарҭақәа рҿы аиод злоу аџьыкахыш мацара рхы иадырхәаларц шрыцҵатәу. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алхас Џьынџьал амшын ҿықә иаԥну атәылақәа рҟны инхо ауааԥсыра аиод азымхара рымаӡам ҳәа иҟоу агәаанагара шиашам шьақәирӷәӷәеит. Ахәырма, афеихуа, амшынӡы аиод шрымоугьы ауаҩы игәабзиара азыхьчаӡом. Убри аҟнытә ари ачымазара ԥырҟәҟәааразы иахәҭоу ауснагӡатәқәа рыдкылатәуп. Раԥхьа иргыланы аиод злоу аџьыкахыш Аԥсныҟа аагараҟны аҳазашәара аԥыхтәуп ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Иара убас ажәалагала ҟаҵан агәабзиарахьчара аминистрреи амассатә информациа ахархәагақәеи аиод азымхара иадҳәалоу ачымазара аԥырҟәҟәааразы акьыԥхьымҭақәеи адырраҭарақәеи еицеиҿыркааларц. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал иҟанаҵаз адырраҭарала, иахьа ақалақь еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы аӡыршәтә аанкылоуп. Уи зыдҳәалоу Ӡиӡариеи Адыгааи рымҩақәа ахьеихагылоу аҭыԥ аҿы имҩаԥысуа аусурақәа роуп. Урҭ зызку еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Зыӡбахә ҳамоу амҩақәа реихысырҭаҿы иҵоу аӡы мҩангага мызкы аԥхьа џьара-џьара иацәцалон. Аӡыканал аусзуҩцәа аамҭа-аамҭала уаҟа аусурақәа мҩаԥыргалон, аха иамыхәо ианалага, ирыӡбеит аӡы мҩангага аԥсахра. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа аусурақәа ирыхҭынҵахеит 6 миллионк мааҭ рҿынӡа аԥара. Ишьҭарҵеит иҿыцу Урыстәылантәи иаагоу аӡымҩангага. Шьҭа ажәытәтәи аӡымҩангага аҟынтәи аҿыц ахь аиасразы ақалақь аҿы аӡы ааныркылар акәхеит. Иԥсахны ҿыц ииаганы аҿыц ахь ииаҳгап ҳәа ҳгәы иҭоуп, асааҭ 11-нӡа. Ари атруба 315 миллиметр иҟоу атрубоуп. Уи адагьы, 160 миллиметр иҟоу атрубагьы ԥсахуп, 2 километрк аҟынӡа, улица Адыгаа рымҩа ҳәа изышьҭоу. Ну, убри аамҭа ҳхы иархәаны, аҿыц ахь аиагара ҳгәы иҭоуп. Араҟа иҵаз аӡымҩангага 60 шықәса инареиҳаны иахыҵуан, иумԥсахыр ада ԥсыхәа ыҟамызт. Уажәы аӡыканал аусзуҩцәа хбригадакны аус руеит, ауааԥсыра ирыларҳәаз аамҭа рыҽҭагӡаны русурақәа хдыркәшарц азы. Ирыԥсахуа аӡымҩангага аура 300 метра инаӡоит, убри иан аспециалистцәа уи ҭыԥ-ҭыԥлоуп ишрыԥсахуа. Аӡы ахьацәымцо иалакьысӡом, иахьацәцо аҟны ауп аҿыци ажәытәи реиԥшьра ахьалыршахогьы. Асварщик иахьа нас ари еиԥишьуеит атруба, аполиэтилен труба ҳәа иоуп аматериал, аполиэтилен, нас асталь. Убри иахьа еиԥишьуеит. Убри нас асварщик иахьа еиԥишьуеит, џьара иҟоуп афланец ахьеиԥаҳшьо, џьара иҟоуп асварка ахьеиԥаҳшьо. Иахьа ари еиԥишьуеит, мариа усӡам иара, иара ус аматериал, истальны иҟазҭгьы, иаҳа еиӷьын аиԥшьра, аха ари полиэтиленуп. Ари нас Урыстәылантәи иаагаз, нас атрубоуп, Урыстәылантәи арагьы Аԥсныгьы ҭрыжьуеит, аха ари Урыстәыла иаагоуп. Избанзар, иахьа нас еиҳарак Европагьы Урыстәылагьы аполиэтилен ҳәа зышьҭоу аматериал ахь ииасхьеит. Иара нас, ашықәс рацәала иуҳәозар, 80 рҟынӡа гарантиа арҭоит. Еиҳа иласны ибааӡом, нас убри азыҳәан убрахь ҳаиасуеит. Аратәи аусурақәа ирываргыланы аҳабла ҿыц аҟынгьы аӡымҩангагақәа рыԥсахра иаҿуп. Амала уи аинвестпрограмма иаҵанакӡом. Ақалақь аҿы аӡы аанкылара рхы иархәаны уаҟагьы аусурақәа нап дыркын. Нал Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Зылшарақәа еицакәыруа ажәларратә хеидкылеи Москватәи ауаажәларратә коалициа еицырзеиԥшу алшарақәеи, иара убас ауаажәларратә еиҿкаара «Перспектива» ирхаҭарнакцәеи Аҟәа имҩаԥыргоит зегьы рзы иманшәалоу иуниверсалтәу адизаин захьӡу асеминар. Уи хықәкыс иамоуп иааидкыланы зымаха-зышьаха змыхәо реиԥш егьырҭ ауааԥсырагьы ирзеиԥшу аҭагылазаашьақәа раԥҵара иазку азҵаара алацәажәара. Ари асеминар ахь аԥхьара рыман Аԥсны еиуеиԥшым ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. бзиеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Зегьы рзы иманшәалоу иуниверсалтәу адизаин захьӡу асеминар хықәкы хадақәа ируакуп Аԥсны аҩныҵҟа зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра реиҭанаиааиразы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа реилыргара, иара убасгьы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтә аҿырԥштәқәа раагара. Асеминар мҩаԥылгон зегьы рзы иманшәалоу иуниверсалтәу дизаин ԥхьаҟатәи аԥеиԥш анапхгаҩы Мариа Генделева. Лара дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы Урыстәыла зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра рзы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа ртәы. Мариа Генделева 14 шықәса раԥхьа амҩатә машәыр дақәшәеит, уи аахижьҭеи лшьапқәа лыхәом. Арыцҳара санақәшәа ашьҭахь еилыскааит зымаха-зышьаха змыхәо рхыԥхьаӡара шырацәоу, урҭ зегьы ауаа ирбарҭам, адәахьы идәылҵыртә алшара ахьрымам азы аҩны итәоу рацәоуп, лҳәеит Генделева. Аха аамҭа ԥхьаҟа ицоит, иахьа Москва ақалақь аҿы ахымхәацәа рзы иаԥҵоуп иманшәалоу аҭагылазаашьақәа, 80% инарзынаԥшуа ауааԥсыра атранспорт рхы иадырхәартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп, уи краҵанакуеит, лҳәеит лара. Ҳара ҳхықәкы ауааԥсыра зегьы еицырзеиԥшу аҭыԥқәа раԥҵара ауп, уи азы аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара ыҟазароуп, уи ада акгьы залыршахом, иазыҟаҵалатәуп зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра ирыцхраауа аспециалистцәа, уигьы ҳара ҳнапы алакуп, лҳәеит лара. Зылшарақәа ԥку ауаажәларратә хеидкыла анапхгаҩы Алхаст Хагәышев иҳәеит ари асеминар иуеилнаркаауа шырацәоу атәы. Макьаназы Аԥсны аҩныҵҟа ишмаҷу зымаха-зышьаха змыхәо ауааԥсыра рныҟәара арманшәаларазы иаԥҵоу аҭагылазаашьақәа, урҭ мҩанызго аколиаскақәа рзы амҩахәасҭақәа, аха есааира урҭ рырҽеиразы аусурақәа шцо атәы. Асеминар иалахәыз Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, иахьатәи аиԥылара аҟынтәи иалукаауа шырацәоу, ҩышықәса ирылагӡан ақалақь аҩныҵҟа имҩаԥысуа аргыларақәа рҿы зымаха-зышьаха змыхәо рзы ашьаҟауаа знысуа амҩаҿы аколиаскақәа рныҟәара арманшәаларазы аҭагылазаашьақәа шаԥҵоу атәы. Абри «Инвасодействие» ҳәа иҟоу аорганизациа ҳаицәажәаны ҳаҟоуп. Акы аныҟаҳҵо, аргылара аума, амҩақәа роума, атротуарқәа роума ианыҟаҳҵо, дареи ҳареи, дара ирҳәо ҳақәныҟәаны аус ҳауларц азыҳәан, убри иахьагьы инаҳагӡоит, игәашәҭазар, аҵыхәтәантәи аамҭазы иара иҟаҳҵо маҷуп, аха иҟаҳҵо зегьы дара аинвалидцәа рзын иманшәаланы иҟаҳҵоит. Ари асеминар мҩаԥысуеит ҩымш, уаҟа ишьҭыххо азҵаарақәа еиуеиԥшым. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла акультура аминистрра апроект «Агастроль дуқәа 2017» аҳәаақәа ирҭагӡаны аурыс драматә театр актиорцәа ақәгыларақәа мҩаԥыргоит Пиатигорск аоперетта театр асценаҿы. Ахәаԥшцәа идырбараны иҟоуп ҩ-спектакльк. Пиатигорсктәи Аҟәатәи артистцәа Елистаҟа ицоит. Уаҟа абҵарамза 11, 12 рзы амилаҭтә драматә театр аҿы ақәгыларақәа азгәаҭоуп. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 10-11, ҽынла 17-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.